Даьхе, из ховш да шаьра, къонахий баламаш тӀа мара хьаллоатталуш хиннаяц. Из бахьан долаш вай даьхен хьо моргаш эш, хьа балам ба або массе хана тешаме, хилда хьа вахар массаза беркате. Укх тайпара мугӀараш яздаь хиннад Гаьгенаькъан Гириханас Малсагнаькъан Абой 65 шу дузаш. Литература говзал дика йовзаш, йоазонхой вахара кхоллама наькъаш тохкаш, кӀаьд ца луш, ший кара берзабаь никъ цӀена дӀахьош дӀавахачарех ва йоазонхо, хьехархо, критик Малсагнаькъан Або. Цкъа-дале Або говзал, литературни говзал дика йовзаш, литература, гӀалгӀай литература дика ховш, цун хьал а, цун мах бе а ховш, дика специалист вар Або. Тахан уж тайпа специалисташ бац вай. Литературни критик вар Або. Литературни критик хиларал совгӀа, цун дика мах беш, дикадар белгалдеш, эсаладар, ца эшадар дӀадаккха а воаллаш, майра духьал къамаьл деш саг вар. Вай цхьаболча йоазонхошта бакъдар дӀаэцаш дезаш мича хул, ший язъяь хӀама геттара дика я аьнна хеташ ма хулий цхьавар. Абос доагӀа мах хулар цун боагӀача тайпара. ШоллагӀа дале, Або ше дикача цӀен тӀара хьаваьнна дика саг вар, са новкъост вар, цхьана деша даькъа, тӀех дика институт яьккха, цул тӀехьагӀа Грознера Ӏилма-тохкама институте литературни отделе болх беш хьавера Або дуккхача шерашка. Абой дикагӀа ховр вай литературе доаллаш дола хьал. Каст-каста цар вӀашагӀкхетараш хулар. Малсагнаькъан Увайс Або ваьв 1937-гӀча шера 12-гӀча дийнахьа Дашлакъий-Юрта. 1962-гӀча шера тӀех дика дешаш чакхъяьккхай цо Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен институт. 1966-гӀча шера аспирантура яьккхай Абос Махачкале хиннача СССР Ӏилмай академе филиале. Цу хана денз ший дӀакхалхалца Ӏилмаца, литератураца бувзам болаш къахьийгад цо. 1978-гӀча шера денз СССР йоазонхой юкъарлон доакъашхо хиннав. Ший беш бола болх бехктокхаме хеташ, тӀехьленна из накъабарг хиларах дог тийша волаш къахьегаш дӀавахав деша говзанча. Хьо деша мел дахача хана тӀех дика дешаш, тӀех дика отличие йолаш, диплом йолаш араваьлар из дешара. Цудухьа Ӏилман-тохкама институте болх дӀаийцар, дийша воллаш а. Наха, тхо студенташта юкъе Або белгал вар хӀама Ӏомаде, хӀама довза гӀертарца. Къаьстта цо дукхагӀа дешаш дар литература дар. Цу литератураца болх беш ший деррига вахар чакхдаьккхар Абос. Або Нохч-ГӀалгӀай Ӏилман-тохкама институте болх беш вар. Цу хана денз довзаш хьадоагӀа тхо. Из мишта вар аьнна аьлча, Або дахи Дашлакхий, цун бӀеннашаш бар уж. Цо хьалкхебаь. Из вай эггара хьалхара Нохч-ГӀалгӀай университета гӀалгӀай отделене деша эттачарех вар Або. Нагахьа санна шоана бӀаргагойт гӀалгӀай фольклор яхаш дола книжка багах бувцам, дуккха цо гулдаь, из бахьан долаш тахан дийна да са. ГӀалгӀай къаман юкъера дӀададдоацаш дола дукха хӀама да цун, из бахьан долаш, Або бахьан долаш из даь. ТӀаккха Абос, хӀанз даже цун Абой гӀалгӀай юмор яхаш ма дий цун цхьаькха книжка, зоккха яхаш, ала йиш йолаш дар из. Из а да цо гулдаь, из даь да, из бахьан долаш дисса да уж. Дукха балхаш леладаьд Малсагнаькъан Абос. Ишколашка, институташка хьийхад цо. Журналист волаш болх баьб, телерадиокомпане редактор хиннав. ХӀаьта вайна ма харра, «Литературни ГӀалгӀайче» яха журнал хьакхеллар цун хьалхара керттера редактор хиннав из. Абос яздаь, оттадаь, тӀехьленна накъадаргдолаш книжкаш да, царна юкъе «ГӀалгӀай багахбувцам», «Беламе дувцараш», «Заманца гӀа боахаш», «Нохч-гӀалгӀай йоазонхой», иштта кхы дӀахо. Эггара хьалха вай йоазонхой, гӀалгӀай йоазонхой бувцаш, цар кхоллам бувцаш, книжка арадаьккхар гӀазкхий меттала, «В едином строю» яхаш дар из книжка. Из хӀанз долаш да, из 1970-гӀча шерашка даьккхар цо ара. ТӀаккха Абойл дикагӀа из литература довзаш, цун мах бе ховш вайга специалист вацар. Чахкиев Саиди, Костоев Ӏалихани, ер Майсагов Або, уж кхоъ вар вай литературни критикаш бар, йоазонхой бар. Тахан Або бахьан долаш из литературни ГӀалгӀайче, тахан Або бахьан долаш кепа етташ. Эггара хьалха цо хьехар деш, мишта тоха еза, мишта язде деза, цо хьехаш, цу литературни журналаца юхе къона йоазонхой ма барий цо, хьагулбаь уж. Тахан уж йоазонхой ба аьнна алар цунна хет сона. ХӀана аьлча, из Ӏа яздар пайдана мичад, из хьа арадаллалца ца хилча. Ӏа яздича, Ӏа из арадалийта кӀезига эхь хеташ хилча, хьо хьакхашта ца яьлча, из арадалийта тоам беча хет хьай дар цхьа эсала хеташ, цхьа саг хила ма везий из ала. Ӏа яздаьр тоаде, нийсде, но Ӏа яздаьр дика да хьона. Ер дика хӀама да Ӏа дер, ер нахала дала мегаргдолаш да хьона, ер нахала деш наха пайда болаш хургда хьона ер аьнна, из хьаала саг веза хьона. Къаьстта лакхача мехе да Малсагнаькъан Абос ширача хана денз гӀалгӀай йоазонхой дош тахкар. Цу йоазонхой цӀераш дийнъяр, говзаме дош тахкар, вешта аьлча, критик чоалхане Ӏилма да. Исбахьален кхолламах лаьца оала дош чӀоагӀа дизза, ийза хила деза. ХӀана аьлча, цкъа дале, яздечо лакхагӀа хӀана яц аьнна, говзал хила еза из тохкачун. ШозлагӀа дале, яздечун дог човхадергдоацаш, литературацара хийраваргвоацаш, лоралуш ала деза, къаьстта язде волалучунга. Из болх атта хинна баларе, дукха хинна хила мегар вай критикаш, хӀаьта вайна ма харра, уж вай чӀоагӀа кӀезига хиннаб. Иштта ше дӀа мел кхаьчача балха декхараш дизза кхоачашдеш, шийна ховр къоначарна хьалхадоаккхаш, осаре къахьийгачарех ва Або. Вай литература дувцаш, литература аьтта хьал дувцаш, дукха статьяш арайоалар цун газеташта а, журналашта а. Кепа йоазонца чӀоагӀа болх беш саг вар Або. Цудухьа Або массанена вовза а вовзар, литераторашта а вовзар. ХӀаьта цун сий деш бар вай дӀабаха йоазонхой. Цунца из лоархӀаш бар, цо аьннар, дий хьона, кхоачашдеш бар. Цо яь замечани, цо харцахьа да аьнна даь хӀама дӀаэцар, йист ца хилаш воккхар. Юххьанца вайна ховш ма дий, Асет, литературни критикаш, нохчий, гӀалгӀай, Изе Туркаев мара боацаш, уж балхаш дӀахьош бар уж. ТӀаккха цар гулдаьча балхех латт тахан вайна вай йоазонхойх ховш дола хӀама. Тахан Ӏилма-тохкама институто леладераш, вай школашка леладераш, оаха тхай балха юкъе леладераш, журналисташ, телевидени, радио леладераш, цо тахан вайна довзийта хӀама да. ХӀара йоазонхо, хӀара саг, вай литература юкъе са мел даьккха вола саг тохка а тохкаш, да, Цискаровшка денз хьа, 200 шу хьалха денз хинна болаш бола нах, ераш гӀалгӀай хиннаб. АгӀар иштта цу хана денз «Русский вестник», «Кавказ» яхаш долча журналашта хоза балхаш деш, хоза мотт ховш, наха тарра литература вай белгалдоаккхаш лийнна нах ба ераш. Цу хана денз деша-дешаш, Ӏилма ховш хьадаьхка нах да вай аьнна, из белгало йолаш, цу хана денз уж нах хьагулбаь, книжка арадоаккхаш, статья язъеш, юхе дахача кавказски къамашца цар леладеш дола хӀама вӀашкадувзаш, уж хӀамаш нийсдеш, белгалдоахаш, уж балхаш леладаьд цо. Критик яхаш дола хӀама, цун маӀан дика кхетадац вай. Критик яхар во хӀама дац. Критик яхар во хӀама дац, эшаш хӀама да из. Критик фу да, гӀо да-кх из. Со беша дӀаювш вал, хьажкӀаш харцахьа дӀатувс аз. ХьатӀавена, ер хьажкӀаш нийса Ӏотассал, аьле, хьахьех сона. ТӀаккха цар фиг ший божа беш Ӏобочча. Из мо, цу критикас хьалва йоазонхо. Критик ца хилча, йоазонхо хилча, тахан вай яздеш бараш ма бий, яздеш барча тахан арайоалаш Москве, Санкт-Петербурге, доккхача журналашка, царех арадоалаш хӀама дац вай. ТӀаккха из ара ца доалаш хилча, царех йоазонхой хьахилац. ХӀана аьлча критико хьаву из. Критико иштта да аьле, даже цо во дар, во ва аьле, цо човхавича, кхыдар дича, вокхар хьажа дог ботт, фу дар хьогӀ цунна цу тӀа аьле. ТӀаккха из хьажача, тӀаккха Ӏодеш кхыча тайпара хул, кхыдар хул, кхы тӀаккха иштта нахала воалл-кх. Вай дешархошта лаьрхӀа литература учебникаш оттадеш къахьийгад Малсагнаькъан Абос. Лакхача мехе ба Абос багахбувцам гулбеш баь болх. Литература мичча хана хьакхавала аьттув бале а, багахбувцамцара болх ший ха йолаш ба. БоккхагӀбараш вайна юкъе дӀабаларца йоацаш дус вай из ганз. Из дика кхетадеш къахьийгад хьехархочо, цу балха юкъе дешархой чуувзаш. Вай багахбувцам дӀаязбеш, гулбеш, цунца сакъердам болаш вар. Цо книжка арахийцар, «Цаген дувцараш» аьнна цӀи йолаш, Вай гӀалгӀай юмори, вай гӀалгӀай кицаши, вай къонахолгаши, уж хьагулдаь, уж арадаьхар цо. ТӀаккха цул совгӀа вай университете хьехаш хилар из цхьан юкъа литература хьехаш. Вай школашта лаьрхӀа бархӀлагӀча, ийслагӀча классашка учебникаш арадаьхар из вар. Теория литературы и хрестоматия литературы. Из дика ховзандаь, довзандаь, цунца къахьегаш хьавоагӀандаь, цул дикагӀа из учебник оттаде ховш саг вацар. Цхьан фольклора мах баьнна дӀадацар, нагахьа санна цу Абос дӀаязъяь йолаш йола фольклор, цун мах вай из Ӏадбала тараз корадоагӀаргдац вайна. Тараз дий из? Оза. Оза тараз корадоагӀаргдац. Тахан цар дӀаяздаьр хӀанз цу виъ-пхе саго дӀаяздаьр тахан дӀаязде моттиг яц. Тахан хьа из дӀаяздаьча вай истори да мичад. ТӀаккха истори вай цунца да, цу фольклорца. Ма хӀанз мулкханена ховш да уж, хӀанз вайцига хьалха дацар из. Хьалха вайцига фаьлг ма лоархӀарий. Фаьлг саго вӀашагӀбелла лоархӀар. ХӀанз йоах, цу фаьлгашта мел дар йоах хинна хӀама да из. Истори да из йоах, цу къаманца, цу нахаца, цу къаман нахаца хинна хӀама да из йоах. Из хинна хӀама йоах, из наха дикагӀа дӀаэцаргдолаш, дицлургдоацаш, фаьлгий хьисапе да из йоах. Вайна цхьадар фаьлг болаш санна ма хетий из долаш санна. Иштта цудухьа, ну, из деррига цу къаманца хинна да шоана йоах. Цу къаманца нийсденна да йоах. ТӀаккха тахан из вай фольклор хилар бахьан долаш, цар дӀаязъяр бахьан долаш, тахан йолаш я вай из. ТӀаккха цудухьа вай цу тӀа гӀолла вай истори меттаотта йиш я. Вай истори меттадоаладе йиш я, цу тӀа гӀолла хьаотта йиш я. Хьаотта ма дой уж кхычар. Кхыча къамаша иштта оттадаьд-кх из. Цар из хиларах, уж лакхерча лагӀара тӀа лоархӀ. Нагахьа санна хьа мифаш яле, хьа мифологи яле, нагахьа санна хьа эпос яле, йоах, доккхача къамаша, из йолаш дараш, йоах, доккхий да шоана. А из йоацараш, йоах, лакхерча лагӀара тӀа латт шоана шоай. А тахан цар уж бахьан долаш, уж пхи-ялх саг бахьан долаш, тахан вай цу доккхий къамаш да тхо яхаш нийсса хьаоттадаьд вай цар. ХӀана аьлча, хьалха денз шоай кхетам болаш, шоай хӀаман зем болаш, Ӏилма долаш хьадаьхка къам да аьнна хьагойт цу вай фольклоро. Цо хьанийсду. ТӀаккха из Абойца, из мо болаш ва, из виъ-пхиъ саг хинна вецаре, тахан ала хӀама мишта дар вайх. Дувца хӀама дацар. Тахан цу Чахас, Чаха Ахриевс, цо даьр бахьан долаш, кхы нах ма лоархӀий вай. Цо из 25 шу даьннача хана дӀа ма яздаьйий цо из? 25 шу даьнна хиннав хьона из. Цу хана дӀаяздаь, кхы цул тӀехьа яздаь дац. ХӀаьта тахан цу тӀа гӀолла, шун иштта Ӏаьдалаш хиннад, шун иштта гӀулакхаш хиннад, шун иштта оамалаш хиннай, хьадагӀаций вай? ХӀанз сога хаьттача, цу Абос даьр, пхи-ялх саг ва уж. Цу пхи-ялх сага, цу юкъе цар вай хам бе баргбоацаш, цар хам баь долаш дац вай, цар даь долча хӀаман дозал эза даргдоацаш, шал доккха хӀама да цо даьр. Хьалха ма аллара, гӀалгӀай литература дегӀадоаладеш къамаьл хьийгаьрий цӀераш, цар кхоллам бовза аьттув ба вай Абос хьийга къа бахьан долаш. Из чӀоагӀа накъадоал хьехархошта, дешархошта, наьна метта дош мел дезарашта. ХӀара йоазонхочун ларах цо йита тӀехьале тохкаш, цар вахара наькъаш довзийташ яздаь балхаш да Малсагнаькъан Абой. Литературеи критикеи шоайла кхоттаденна хьадоагӀаш хила деза. Литература ца хилча, критика хила йиш яц, критика ца хилча, литература дегӀадоагӀаргдац. ХӀаьта цу чоалханеча наькъа тӀа толамаш даьхар ва Або. Йоазонхой цо цу хана, цун бӀаргабайна нах ма барий уж. БӀаргабайна хилча, цу хана бӀаргабайна волаш вола саго оалаш дар, из дезагӀа да. Вай мишта оал, пхи пӀелг барий уж, пхи пӀелг ба, биъ пӀелг ба, юкъ я-кх бакъдолчунеи харцачунеи. ТӀаккха мича аьнна, бӀаргеи лергеи. Бакъдолчун, харцдолчун. ТӀаккха Абойн бӀаргабайна бар уж. ТӀаккха цу Абос царех яхаш мел дар, из бакъдолаш дола хӀама дар. Бакъдолаш дар дар. Вай-м хӀанз хезад а ма ала йиш мичай. ТӀаккха цо из цу хана, из цо дӀаяздаь, цу наха доагӀаш дар, цунцара нах ма бий уж, цо из дӀаяздар бахьан долаш тахан хов вайна, уж дийна болча хана цу наха фу уйла хиннай царна, малагӀа нигат хиннад царна, мишта оал из, глазами очевидца аьле. Из мо дола хӀамаш тахан боарам ма бий цар. Аз Далла гӀерта, Боков Ахьмадага аьннадар аз: «Ахьмад, иштта ала воаллар, иштта ала воаллар». ТӀаккха Ахьмада сога аьлар: «Валацар со», аьлар, «иштта ала». Аз яхар, сона иштта ма хетий. ТӀаккха фу да аьнна аьлча, хьона иштта хетадда аьлар, хьона кхычунна ший-ший тайпара хетадда, но со иштта ала воаллар. ТӀаккха сона дисараш да шоаш. Йихи. Вай хӀанз ма оалий, иштта ала воаллар из. ХӀара 10 саго Боков Ахьмада роман Ӏоеший, «Бекекъонгаш». 10 сага 10 уйла хургья. ХӀаа. ХӀанз хьа язде, хьа книжка язде, аз Ӏодийшача, са ер са хургья, Хачата ер Хачата хургья, дӀа кхычун кхычун ер хургья. ХӀана аьлча, хӀаране ший-ший кхетам ба, ший-ший бӀаргаш да, ший-ший хьоа ба, тайп-тайпара да, тӀаккха кхалсага бӀаргаш, маӀасага бӀаргаш къоасталу шоайла. Тайп-тайпара. Но тӀаккха хьо хьаийха, хьоца вай из къамаьл дийцача, кхыча тайпара ма хулий? ТӀаккха хьоца къамаьл дича вагӀаш волча саго цо дӀаяздаьр мах болаш беций, Ӏа аьнна дешаш ма хулий уж? Литературоведени ца ховш, литература Ӏилма ца ховш, зарубежный, эрсий, масса долча къамий литература ца ховш, цу наьха говзал мел гаьна-гаьна зуъзуш, никъ дӀахьош воацаш волаш вола саг тахан оттаргвац, е йоазонхо хургвац, е литературни критик хургвац, е цунах нах тамаш еш, мотт лебеш саг хургвац. Из хӀамаш терко ю, цу хӀаман терко е еза. Цул совгӀа литературни институташка ваха хьажа веза саг. Деша баха беза, филологически факультет яьккхача доаллаш дац литература Ӏомаде ловш волча сага. Цига дуккха хӀамаш ма дий. Ког дӀакхийтте, тахан хьадоладаь дола произведени дӀахо дахьа ца могаш вус саг хӀана говзал тоъац. Уж хӀамаш теркал деш, вай вошта из хӀама дӀадахьа дезар. Таханарча дийнахьа цаӀ, шиъ, кхоъ йоазонхо хилча, доазол арахьа, вай Кавказера къамашта тӀехьа уж бовзаш хилча вайна доккхал да из, деций? Из деррига вай дӀадаьлча, историл чӀоагӀагӀа, хьисап долаш, хӀаман доакъаш белгалдоахаш, меца хазартал хӀама юкъера дӀа ца доаккхаш, историл чӀоагӀагӀа, аз ма аьларий, хӀаман белгало еш да литература. ТӀаккха цу литературо дуташ долаш дола сурт-сибат адамий, цун исторически фаза иштта чӀоагӀа чулоацам болаш йолга ховш, цу хӀаман терко е еза вай массане а. Из да таханарча литераторий дукхагӀа долча даькъе хьалхалатташ дола декхараш. Деша говзанчий беркате беш кхееш, овсарга къахьийгачарех ва Малсагнаькъан Або. Хиллача хана из хьалха волаш хьакхеллад вайна тахан дика долаш дола «Литературни ГӀалгӀайче» яха журнал. Цун сом беррига мехка накъабоал. Литература цхьан шера дахац, цун ха яьхе, цунца хьакхию вай къона тӀехье, довзийт вай дай вахар, театрах мо къаман кизг алаш я цох. Вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа, вай республика меттаэттачул тӀехьагӀа, из вар эггара хьалха вай «ГӀалгӀайчен литература» яхаш дола журнал вӀашагӀтехар, из хьадаьр. Тахан тӀехьа долаш ма дий из журнал арадолаш. Иштта дукха хӀама даьдар Або гӀалгӀай литература меттаоттара, из дегӀаэхара. Иштта дӀавахар из дунен тӀара. Дика хӀама тӀехьале йитар цо, ший литературни тӀехьале йита, ший цӀи йитай цо. Вай укх мехка Ӏочудаьлча, журнал, йоазонаш Ӏодаха, кепа тоха моттиг йоацаш хала лелар вай лелацарий. ТӀаккха Або нохчий академе болх беш волаш, укхаза вай тоъал ха яьккхар из цхьанне саго журнал ара ца доаккхаш. Юха ше цӀавеначул тӀехьагӀа, 97-ча шера республика маца хьахиннай, 97-ча шера арадаьккхар цо журнал. Дукха къахьийга, дукха нахага, хьажал, ер хиланза даргдац шоана, ер чӀоагӀа болх ба шоана яхаш, тхо а тӀехьа дерригаш орцагӀдоахаш, из моттиг хьайир цо. Со се из журнал Ростове регистраци е юкъе яхачарех я. Сона дика дагадоагӀа из мел хала хӀама дар. Нагахьа санна из журнал хинна децаре, таханарча дийнахьа 200 шера лаьтта йолаш йола вай литература истори белгалйоаккхаргдацар вай. Цо тхьовра денз хьа ше гулдаь мел долаш дола балхаш цу юкъе дахийтадар. Ер ва вай. Мала-мала ва гӀалгӀай литературе яхаш долча ший балха юкъе хӀара саг белгалвоаккхаш, цун балхаш белгалдоахаш, тӀехьа тӀайоагӀаш йола ноахале хьажал, уж хьагулбеш, шо юкъе долаш. Дарий из иштта? Уж дӀаӀомабеш, боккхагӀбараш шийх хьатохаш, царна ховш дола хӀама, шийна ховш дола хӀама шоана белгалдоахаш, вай массанена накъадоалаш, Къонача йоазонхошца из болх лелабир цо. ГӀалгӀай литература даха дусаргдолаш, къона низ юкъе озаш, цар говзал лакхъеш дукха къахьийгад Абос. Ший къаман кхоанен дог лазар да из. Цо, Чахкиев СаӀида, 1977-ча шера хьабийллар къонача йоазонхой говзал лакхъеш бола кхуврч. Кхы а вай боккхагӀа бола йоазонхой чуэзар цар цу балха юкъе. Ӏаьдало тӀадожа даь доацаш, шоай лоӀамах цар дӀаболабаь болх бар из. Дукхачарна цох чӀоагӀа гӀо а хилар. Къонача йоазонхошца тхьовра боккхагӀчар мел лелабаь бола никъ белгалбаккхарал совгӀа, къонача йоазонхошца болх дӀабихьар цо. ТӀаккха цхьа го ба-кх из, беций, журнал арадаккхар, тхьоврарча йоазонхой мел долаш дола балхаш вӀашагӀтохар, из болх хадабоацаш къона ноахал хьатеха, цар из дӀахо хьабоалаш, из Ӏомабар, цу литературах дог лазар да из. Духхьал ший гӀулакх чакхдоаккхаш, хӀанз тахан латташ йолча произведенех произведенеш Ӏоязъеш, цох хӀама деш лела йиш йоацаш вацар из. Е вай долаш дола хӀама довргдоацаш, из гулдаь, ше мел долаш дола хӀама таханарча дийнахьа вайна дитад цо. Цу библиографически справочникашта вайна ма харра, цу йоазонхой кхоллама тохкамаш да юкъ-юкъе. Идеологически балхаш ма дий дукхагӀдараш, тхьоврача хана вай йоазонхой даьраш, деций? ТӀаккха цхьан оагӀора хургдар уж, литературни критикага диллача. Хургдецарий? Мальсагов Абу дийна волча хана Чахкиев СаӀида, цо Махьмад-СаӀид Плиева вӀашагӀъеллаяр из «Школа писательского мастерства» яхаш, укхаза Дом культуры, тхо хьаухаш хинна моттиг. Язде болаш бола нахи, кӀезига язде цхьа ши-кхо шу хьалха иштта болабенна болаш бола къона йоазонхой бар-кх уж берригаш а. Деша дагӀаш дола бераш хулар царна юкъе. Чахкиев СаӀида, Мальсагов Абос, Плиев Махьмад-СаӀида чӀоагӀа къахьегар уж язде ховш болаш бола нах вай къаман юкъера гучабаха гӀерташ. Ма хулий яздеш болаш, из ше яздеш дола хӀама дӀатӀаваха сагага дӀахьокха лоархӀа ца веш, фу хетаргда хьогӀ оаха наха аьнна хеташ, из хӀама лечкъадаь лелаш. А цу кхаьнне чӀоагӀа къахьегар уж нах хьагучабаха гӀерташ. ЦӀаккха а хӀанз дош доацар да-кх аз леладер, йоазонхо хургвац цох аьнна, из къоалам Ӏа Ӏобулларгбола, из лист Ӏа дӀайоаккхаргйолаш дола хӀама дацар цар, Аьсет. ЧӀоагӀа къахьегар цу хӀаман тӀа. ХӀара занятех хьа мел доагӀача хана, хӀара вӀашагӀкхетар мел хулача хана, оаха беш хиннаш бола болх малагӀа бар, Аьсет? ХӀара тхох яздеш хиннача саго ший цхьацца керда язбе болх ба, хӀара стихотворени яле а, моллагӀа цхьа кхыйола произведени яле а. Мальсагов Абу дег чура чӀоагӀа кхерар, Аьсет, оаха къона язде безам болча наха из къоалам Ӏобиллар. Массахана язделаш, язбеш бола нах вай къаман эшаш ба шоана. Эрсий меттала яздечул чӀоагӀа гӀалгӀай меттала язделаш, эрсий меттала язбе дукха а ба, язде дукха а ба, гӀалгӀай меттала язде кӀезига мара бац яхаш, массахана тхона низ телаш вар из. ХӀанз тахан яздеш болаш бола нах вӀашагӀбетталуш моттиг я мичай вай, сога хаьттача, сона массахана тахан дагалатташ хӀама да из, Аьсет. Из Мальсагов Абу тахан вайна юкъе дийна волаш валаре, тахан иштта хургдацар аьнна хет сона. ХӀана, из къамах дог лазаш саг вар, литературах дог лазаш саг вар. Цхьа лоадам боацаш хӀама яздаь саг хьавеча, язде волаш вола саг, хьа чухь хӀама хургдац, чӀоагӀа во яздаь аьнна, цӀаккха а алацар цо. ЦӀаькхаза язъяьча кхы а хоза хургья оалар, цӀаькхаза хьажа оалар. Из цхьа лоаца стихотворени яле а, школе вагӀаш дешархочо язъяь, кхыча тайпара язъе хьаже юхавола оалар цо. Из деррига фу дар, Аьсет? Тахан вайга хаьттача, къамах дог лазар, цу литературах дог лазар ма дий из, из яздеш болаш бола нах дукха хилийта гӀертар из. Къонача йоазонхой говзача дешацара безам совбоаккхаш, цар толамаш даха дега ондало хургйолаш, Мальсагов Абойн дагайоаха, шера-шера вай мехка дӀакхихьар дошо къоалам яха яхьаш. Уж яхьаш йолаенначул тӀехьагӀа дикка керда цӀераш йайзар вайна. Шера шоай говзал лакхъеш, дикка къахьегар къонача йоазонхоша. ХӀаьта эггара хозагӀа, гӀозагӀа из цу хана хинна йолаш йола, эрсий аьдала аьлча, из момент, хӀара шера дошо къоалам яхаш йола конкурс вӀашагӀйоллар Абос. Цхьа шу дӀадаханцар, из дийна мел волча хана из конкурс йоацаш. Цу конкурсе белгалбоахар дикагӀа язбеш бола нах, тӀаккха из мо бола тӀахьожам хьона латташ хилча, из мо хьалха латташ хьехархо хьа хилча, язде безам ма боагӀарий. ХӀанз сона бовзаш дукха нах ба-кх цу хана, Або волча хана геттара чӀоагӀа тӀатаӀа яздеш хинна, хӀара бетта масех геттара башха произведенеш яздеш хинна нах, тахан цхьа Е вӀалла ца яздеш, е геттара из болх мел балийта. Сога хаьттача, из фуд, из мо вола хьехархо тахан ца таар да из. «Литературни ГӀалгӀайче» яха журнал вӀашагӀдоллаш, чӀоагӀа къа ма хьегарий Мальсагов Абус. Цох мел доккха совгӀат хилар Аьсет. Яздеш мел болаш болча наха, боккхагӀа болча йоазонхошта, къона язбеш болча наха. Цу хана хетар сона, хӀанз а хет, хӀанз ер журнал цу Мальсагов Абус цу хана вӀашагӀделла хинна децаре, цхьаккха моттиг яцар-кх яздеш волча цхьа къонача йоазонхочун ший яздеш дола хӀама дӀачудала, из тӀадаккхийта, книжкаш арахеца, вӀаштӀехьадоалаш, таро йолаш дукха мичаб, а укх журнала тӀа Ӏайха яздеш дола хӀама бӀаргаго, цох гӀадваха аьттув хул хьа из бахьан долаш. ЧӀоагӀа хоза ханаш яр уж, Аьсет. Сона массахана дагадоал. Цу хана а хетар сона, се цу занятешка хьаухача хана: Даьллахьа, е Мальсагов Абу вецаре фу дергдар хьогӀ оаха, мел кхайкаргвар тхога, хьан ладувгӀаргдар тхога, аьнна. Иштта чӀоагӀа вай литературах дог лазаш, йоазонхойх дог лазаш, ше мел долча хӀамах дог лазаш саг вар-кх из. Тахан Малсагнаькъан Абой цӀи шера яхаш я вай мехкахошта юкъе. Наха гарга хиннай цун оамал, гаргарчарна хьамсара волаш, баха новкъосташта дика новкъост волаш, къоначарна эздий оагӀув болаш дӀавахав из. Сона сайна дика дукха везаш новкъост вар, хӀана аьлча, тхьовра деша дагӀача хана денз, цар цӀенца галгув леладеш хьавенав со, цар дика гӀозар цун да-нана, да Увайси, укхаза Аьлтий-Юртарча Малсагнаькъан бар. ТӀаккха йиший, гӀоший, цар дезал кхоачара мел бола нах дика бовзар. Дог цӀена саг вар Абу. Наха новкъа хӀама дергдоацаш саг вар. Абой Дала гешт долда, вирза моттиг даькъала йойла. Дика новкъост, дика саг вар Абу. Абу, бакъдар аьлча, аз тхьовра ма аьларе, эздий къонах вар из. Эздий оамалаш яр, эздий гӀулакхаш дар. Эздий, Дала эздий сибат денна дар кхы. Иштта. Ну, вай кхоанен сатувсаш, кхоанен вай гӀалгӀай къаман дикагӀа хилча, дика хеташ саг вар. Ше венна дӀаваллалца эггара даже из больнице волча хана, из дар цунна са йисача хана, сога хӀанз дайтар, сога долаш да запись цо яздаь. Иштта хьажалахь царех, иштта, иштта, иштта цар. Цу йоазонхой ба хьона уж, царна новкъостал делахь, гӀо делахь цунна, аьнна, сона яздаь. Тхо долаш деша ма багӀарий цхьацца бар заочно. Цо яздаь каьхат хӀанз а долаш да сога, цо больнице уллача хана. Цо яздаь. Цул тӀехьагӀа цо даккха даккханзар, кӀира даккханзар цо. Это сога. ХӀана аьлча, из литература, уж нах дагабоахкаш хилар деций из. ТӀаккха цо царна де кхы хӀамаш дар, цунна де цар хӀамаш дар. Цунна дар, дуненца да, ший Ӏадика йийца саг ма варий из цу хана. Лазар ха ма хой сага ший фуд. ХӀаьта цар хьажа йоахар цо царга. Уж дагабоахкаш вар-кх из тӀаккха. Чухьнахьара дог дика цӀено ца хилча, из морг хьадагадохаргдац сага. Литература дегӀадоаладер керда хьаотташ бола къона йоазонхой ба. Амма бакъда хьалхара гӀа боаккхаш, царна дика гӀо-новкъостал еш, ший-шийх хьахулаш хӀама дац из. Духхьал цхьа начӀал хилар тоам бац. ЖовхӀар, алмаз кӀиг къоагдича кхы а хозагӀа, къаьгагӀа хул. ТӀаккха мара хьахул цо бриллиант. Иштта йоазонхой беш хьокхийта вай дохке, юкъ-юкъе хьажа, царгахьа бӀаргалакхаш хила деза вай. ТӀаккха мехкахой бӀарг белабеш, йоазонаш хьадаржаргда вайна юкъе. Вай тахан дика ма хой литература этта хьал. Из вай литература лакхаш латтилга. Вай Союз писателей яр правлени моттиг йоацаш лелалга. ТӀаккха нах гулбала йиш яц, къамаьл де йиш, моттиг яц тӀаккха. Дукха эшам хул цул. ТӀаккха вай Або воацаш хилча, Абой общественни балха тӀа дика дакъа лоацаш саг вар. Цо 1970-гӀча шера денз къонача йоазонхошта новкъостал деш, Союз писателей правлени яр ши секци, поэзи, прози. Або прози, поэзи къонача йоазонхошта новкъостал деш, уж царна хьехаш, поэзи, проза мишта хила езаш, литературни бокъонаш дӀаювцаш. Дика новкъостал дора ше волча хана. Укхаза вай цӀадаьхкача, ГӀалгӀай республика меттаэттача, из секци лелайора Абос. Цу тӀа кхы Ӏаьдалгахьара гӀо-новкъостал дацар, е алапи дацар, е хӀама дацар. Духхьал шийгара цу литературах дог лазам даь, Къонача йоазонхошта новкъостал дора цо, уж хьагулбеш, царга дувцаш. Тахан из хьаде саг вац. Ховш латташ тӀехьено цхьа хӀама де тарлу, литература иштта диса бокъо йолаш яц. Тахан мо цхьан хана леладоагӀаргда, цхьан хана литература хьаметтаоттаргда вай. Бакъда дӀаяха ха юхайоагӀаргьяц. ХӀаьта литература вай дезе а, ца дезе а, культура эггара доккхагӀа дола дакъа да. Кхыча республикашка хьежача, наьха литературни журналашка, книжкаш арадовла, вайцига из кӀезига хӀама да вай. Из хала хет. Белинский эттав эрсий литература эттача лард тӀа. Тахка хӀама да, кӀийле я цо деш. Ер иштта да, цу хана хӀама иштта да. Тхьовра кхыча паччахьа наха иштта йоазонаш даьд, укхо иштта из даьд. Иштта белгалъяккха мегаргда укхун ер моттиг яхаш, дувца хӀама хиннад цу Белинский. ТӀаккха цу тайпара литература вай оттий, уж литературни критикаш уллув хьалкхувргба. Нагахьа санна таханарча дийнахьа ях вай, критикаш бац, литература дац, кхыдар дац, кхыдар дац, хилийта деза уж. Школаш цу хӀаман къахьега деза, институташ цу хӀаман къахьега деза. ЦӀагӀарча даьша-ноаноша цу хӀаман къахьега деза, ший бер фу ховш да, фу ловш да, фу ха луӀам болаш да ха деза цу даьшта, ноаношта, цар хьалхадаьккха долча тоатолгех мара хьахилац цар боккхагӀа бола никъ. ТӀаккха вай массадараш цхьатарра тӀадийрза цу хӀаман бала болаш ца хилча, литература отталга хилац. Со дика хила веза, хьо дика хила веза, дӀавар дика хила веза, кхоалагӀвар дика хила веза, ший къаман аьнна хӀама леладеш хила веза. ТӀаккха царна из литературни мотт ховш, литературан хьисап долаш вола саг царна бӀарахьежа, ер-м аз язвача бакъахьа ва, укхо лелабеш бола никъ доккха хӀама да, аьнна, цун сурт-сибат меттаца дут цо. Цун кӀийле хул цу дешах. Цудухьа из мо бола никъ тахан вай бовргбоацаш вӀашагӀтеха хӀама да из. Тахан из библиографически данныш, уж цхьацца йола произведенеш тохкаш, тхьоврача Россе йоазонхоша Кавказаца лелабаь бувзам, литература цу хана мишта эттад, уж балхаш Абос яздаь да. Эггара хьалхара берий хрестомати тӀехьа цо арадаьккха да. ТӀаккха дукха къахьийгад, из къахьегам боабе йиш яц. Из къахьегам тахан дӀахо бахьа беза. Паччахьалкхено лакха мах баь хиннаб Малсагнаькъан Абос баьча балхах. 1990-ча шера цун хиннай «Нохч-гӀалгӀай культура сийлахь болхло» яха еза цӀи. 1997-ча шера «ГӀалгӀай мехка сийлахь хьехархо» яха цӀи. Цул совгӀа цун хиннай ГӀалгӀай мехка гезагӀа лоархӀаш йола «За заслуги» яха орден. 2003-ча шера денз Российски Федераце сийлахь культура болхло яха еза цӀи лелаяьй цо. «ГӀалгӀай литература дийна мел да» яхаргья Малсагнаькъан Абой цӀи. Вай литература даха долаш дика къахьийга дӀавахачарех ва из. Або литератураца ваьхар, цунца садоахаш, цох дог лазаш, из мара кхы хӀама дий хьо укхун дагадоаллаш аьнна, иштта ший моттиг чакхъяьккха дӀаваха саг ва. Долче тӀехьале я цо йитар. Из массанена ховш да, таханарча дийнахьа цох вайна массанена пайда баьннаб, Ӏилман гӀулакха, вешта литературоведчески болх дӀабахьара, из кӀийле хинна ецаре, таханара журнал вай хинна децаре, къаьстта вай, бакъдар аьлча, воча дар гӀулакх. ХӀанз вай журнал хьадийлача, 40-га кхаччалца къона йоазонхо ва цу юкъе. ТӀаккха керда цӀераш. ТӀаккха царех ши саг, кхо саг, виъ саг лард оттае вайна йоккха я из. Вай Ӏаяха доккха къам дац, хӀаьта а цхьан саго белгалдаьккха дӀадода къам. Додаций? Шин саго-м хӀаьта-вета мехках даьккхе дӀадоаккх. Дикал вол цхьан саг белгалъяккха йиш йолаш я. Цудухьа дикавар, кхетамевар, из моттиг лелае хургдолаш вола саг белгалвоахаш, цун новкъостал де деза вай. Тахан тха декхараш иштта да, соци уж вай къона йоазонхой зувш я, царех фу хургда терко еш я, малагӀа арахьа дӀавахийта дӀахьокхаргвар яхаш я, иштта цу тайпара болх дӀахьош йола Абос бита болх ба из.